Assalamu alaikum, jiiberilaalu be daawodandiŋ, m be ali tentu la, m be ali jayi la, ali la lamoyiri kuu ɲimmaa la, ali be miŋ ke kaŋ tenteŋ. M be ali kalamutandi la ko bii FP la lookuŋ na Mandinka kibaaraalu be wo le jiibee kaŋ, ŋa wo niŋ ali baadimmaa Kadijatu Suwane. Kibaaroolu ŋa miŋ soto ali ye bii tiloo la. Fannaa bambariŋ jaata kendeyaa bundaa la, wo le naata kibaaroo dii moolu la kuwo la miŋ naata suŋ ate ɲiŋ jankaroo la i ka a fo miŋ ye COVID-19. I ko ɲiŋ temboo la ate a moo kutoolu soto Gambia bankoo kaŋ miŋ faata ate ɲiŋ jankaroo to. Niŋ wo bota jee, Fafa Idrissa Mbye, a naata ke moo le ti miŋ ye a loŋ ate le mu nuŋ Attorney General ti kabiriŋ AFPRC la mansakundeyaa temboo to, wo le naata finti a taata ɲiŋ tooɲaa komisoŋo ɲaatiliŋo la, ka kumoo yitandi i la ate la dookuwo waatoo la aniŋ ɲiŋ temboo la ate ye kuwolu muumee je ɲaadii le. A la diyaamoo ɲiŋ to a naata a yitandi moolu la ko, a ko niŋ i naata a jiibee, a ko hani worst civilian miŋ ye a loŋ ko wolu be bankoo kaŋ, niŋ i ye wo bula a ye bankoo mara, wo le ye fiseyaa i ye bankoo dii ate ɲiŋ soojaroolu la puru i ye bankoo mara. Niŋ wo bota jee, n si futa kibaaroo doo to miŋ keta Yankuba Touray ti, miŋ ye a loŋ a la kiitiyo wo le miŋ ite taama kaŋ ɲiŋ Gambia bankoo kaŋ, miŋ naata taata fo a ye wiccoo ye sanji kiliŋo sii le. Ate ɲiŋ kiitiyo ɲiŋ wo le keta ate ɲiŋ Banjul Magistrate Court miŋ keta kiiti bumbaa doo ti Gambia bankoo kaŋ jaŋ. Ate ɲiŋ kiiti dulaa i naata a la kiitiyo taa le i ye a sawundi fo ɲaato domandiŋ. Niŋ wo bota jee, ŋa naa duŋ a la kibaaroo doolu kono, miŋ ye a loŋ ate ɲiŋ United Democratic Party, miŋ keta UDP ti, itelu la patiyo la motoo doo bi jee miŋ naata tara i la pick-upolu loŋ, i ko polisoolu ko i ye wolu le muta miŋ ye a loŋ i naata ɲaamoo le bondi a kono. Ate ɲiŋ kibaaroo duŋ ŋa a lafa le, ŋa a konoo fanundi ali ye domandiŋ, wo kamma la ŋa m baadiŋo doo soto studio kono jaŋ puru n niŋ wo si sii ŋa kuwo ɲiŋ kacaa. Bisimilla programoo to. Assalamu alaikum, m baadiŋ jiiberilaalu, ali niŋ ali baadimmaa le Fatmata Kijera. M be ali kontoŋ na jaŋ koteke Better Future Production. A baraka baake Fatmata, ŋa i tentu, ŋa i jayi i la maabewo la. Niŋ wo bota jee, ate ɲiŋ United Democratic Party miŋ keta UDP ti, i la ɲiŋ motoo miŋ keta, polisoolu ko i ye ɲaamoo bondi miŋ kono, a kuwo ɲiŋ waati ɲiŋ kono a be janjandiŋ Gambia bankoo kaŋ baake le. Aniŋ fanaŋ niŋ i naata a jiibee ate le be social media baake Gambia la kuwolu to. Ite ɲiŋ kuwolu bee, ite la fahaamuroo to, i ye a je ɲaadii le? A baraka baake Kadijatu wo ɲininkaaroo to. Nte la jiibeeroo ɲiŋ kuwo bee to, biriŋ polisoolu ye United Democratic Party la motoo muta, miŋ keta moo ti, a be miŋ bulu, miŋ keta Yusupha Jambang ti. Bari i naata a je ko polisoolu la kibaaroolu fintindi i la Facebook page to, miŋ keta Polisoo Magazine ti, ka a yitandi moolu la ko i ye ɲiŋ motoo miŋ muta, miŋ keta United Democratic la ɲiŋ motoo ti, i ye a niŋ ɲaamoo le muta. Bari i naata a je koteke kiitiyo kono naata finti, i ye kiitiyo teyi, bari biriŋ i ye kiitiyo teyi, i maŋ naa Yusupha kiitindi kuu la miŋ ye a loŋ ko a denta ɲiŋ ɲaama kuwo la, Kadijatu. Wo keta kuu ti miŋ ye a loŋ ko a ye moo jamaa, a ye i jaahalindi, a ye i la miiroolu siyandi ka a fo ko niŋ polisoolu ko Yusupha keta moo le ti miŋ ye a loŋ ko ɲaamoo i ye wo le muta a bulu, muŋ ne ye a tinna kiiti bundaa to i maŋ a kiitindi ɲiŋ ɲaama kuwo la? A keta jaakali kuu baa ti. Woto m be polisoolu daani la i ye finti naŋ koteke, i ye naa seneyandiroo ke moolu la fo itolu tooɲaa tooɲaa i ye ɲaamoo le muta Yusupha bulu baŋ fo i maŋ ɲaamoo muta Yusupha bulu, Kadijatu. Ŋa a miira wo mu kuu kummaa le ti polisoolu ɲanta miŋ ke la m be ɲiŋ temboo miŋ to. A baraka baake Fatmata, wo dulaa sahayaata. Komi a ye a fo ɲaameŋ, polisoolu ɲanta finti la le i ye kuwo koyindi moolu ma. Bayiri ko kiiti kuntulaa le, kiitiyo kuntulaa, ndaa kunturoo ɲiŋ to, a naata kuntu niŋ siloo niŋ feŋolu la miŋ ye a loŋ ko a niŋ ɲaamoo la kuwo maŋ taa. Aduŋ niŋ i naata a jiibee ɲiŋ temboo to Gambia bankoo kaŋ jaŋ, ate le keta kuwo ti miŋ ye a loŋ a be moolu buloo kono baake. Woto i ɲanta a mixoo la le, i ye naa naŋ puru i ye kuwo ɲiŋ seneyandi moolu ma. Niŋ wo fanaŋ bota jee, ate ɲiŋ kuu kiliŋo ɲiŋ to, kibaaroolu fanaŋ janjanta le, anduŋ audio faŋo janjanta le, ko ate ɲiŋ police, immigration musoo loŋ, ate le tarata ɲiŋ moolu, patrol teamoo nooma minnu ye a loŋ ko itelu le naata ɲiŋ motoo ɲiŋ muta, i ko ɲaamoo bota miŋ kono. Ate ɲiŋ musoo ɲiŋ na audio naata janjaŋ ko a ye audio ɲiŋ a ye a send political group chat doo le to, anduŋ wo audio ɲiŋ naata leak wo le to. Ite ye wo kuwo je ɲaadii le? As an officer, walla ite wo fenkoo di uniform tiyo ti daali, ite taata patrol la, i naata information o miŋ soto jee ka a share political group o to. A baraka baake Kadijatu, i la wo ɲininkaaroo to, a ɲininkaari kummaa baa. Bari nte la jeeroo to, polisoo ɲiŋ ate la dookuwo a naasita jee baake, kaatu niŋ i ye a jiibee polisoo, ite taata dookuwo la, ite taata patrol la, polisoo wo, immigration wo, ite taata dookuwo la, ite taata i la patrol la, i naata naŋ, i maŋ ɲaŋ na ka taa ka audio bondi, ka a janjandi duniyaa kono, surtout miŋ keta political party ti, kaatu m bee ŋa a loŋ ne ko service man o, polisoo, immigration o, hani a tara i be political party support kaŋ, bari i maŋ ɲaŋ na ka a tandi fo moo bee ye a loŋ. Surtout i ka taa dulaa to, i ka audio bondi jee, i ka taa a kii naŋ, anduŋ miŋ naata a la audio faŋo balafaa, Kadijatu, a la labandulaa to, a naata miŋ fo ko, itolu ka miŋ duwaa wo loŋ puru former president Yaya Jammeh naa naŋ ɲiŋ bankoo kaŋ jaŋ. Wo keta kuu ti miŋ ye a loŋ ko, nte ŋa a miira a be Jammeh la victims olu, a be i la koleyaa kuwolu, i la nii kuyaa niŋ i la nii tooroo, a be wo le ganaa lafaa la niŋ i ka wo kuu siifaalu moyi luŋ wo luŋ jaŋ. Wo dulaa sahayaata baake, niŋ i naata a jiibee, comme i ye a fo ɲaameŋ, Jammeh la victimoolu minnu be jaŋ ɲiŋ temboo to, wolu fanaŋ bi naa a je la le ko ntelu be ɲiŋ muŋ bee la, muŋ ne ye a tinna kuwo maŋ tara a mutara i buloo kono kuu la. Wo a baraka baake, wo dulaa la, n lafita n se sawuŋ kibaari doo to ŋa miŋ fanaŋ soto jaŋ. Ate ɲiŋ kibaaroo ɲiŋ to, Gambia la député minnu ye a loŋ itelu le be siiriŋ ɲiŋ temboo la Gambia la député bumbaa kono, aniŋ fannaa miŋ ye a loŋ itelu le be marariŋ ate ɲiŋ quartier niŋ quartier fayoolu la kuuɲaalu la Gambia bankoo kaŋ jaŋ. Wolu le naata beŋ, i naata kacaa soto kuwo la, miŋ naata suŋ, kuwolu siyaata le, bari kono kuwo doolu bi jee, wolu keta bankoo la ɲaato taaraŋolu le ti. Anduŋ bari kacaa ɲiŋ faŋo naata, semboo naata jii fannaa miŋ na, wo le keta ate ɲiŋ Gambia diŋolu minnu be bantala bankoo kaŋ la quartier fayoo ɲiŋ 2021 saŋo kono. I la wo kacaa ɲiŋ, ite ye wo kuwo je ɲaadii le, aniŋ a labanta ɲaameŋ? Kadijatu, a baraka baake koteke. Nte ŋa ɲiŋ kuwo je ɲaameŋ, comme IEC ɲanta kata la baake, i ye katoo ke puru Gambiyanolu fanaŋ minnu be banta, i se quartier fayi noo. Kaatu niŋ i ye a jiibee saatee doolu be Afrika jaŋ, i be a ke kaŋ ne, muŋ ne ye a tinna Gambia te a ke noo la. Niŋ i ye a jiibee fanaŋ Gambiyanolu minnu be diaspora, i be katoo ke kaŋ baake. Anduŋ i ye katoo ke nuŋ baake fanaŋ 2016 ka faliŋo naati naŋ ɲiŋ bankoo kaŋ. Aniŋ kuu jamaa koteŋolu fanaŋ. Anduŋ niŋ i ye a jiibee IEC ye ɲiŋ kuwo kankulaa nuŋ juuna komiŋ ko Gambiyanolu minnu be banta, i be quartier fayi la le ɲiŋ 2021 December quartier fayoo. Woto niŋ i ye a jiibee IEC ɲanta ka kuwo bee le ke, i se kuu wo kuu ke noo i ye a ke puru i ye ɲiŋ moolu maakoyi, i fanaŋ ye quartier fayi, kaatu wo le be i fanaŋ kontaani na daamiŋ. I la wo kumoo sahayaata, kaatu m be ɲiŋ temboo miŋ to, ate ɲiŋ moo jamaa Gambia diŋolu minnu ye a loŋ i be bantala bankoo kaŋ, i fanaŋ jamaa ye a soto i hamoo to le puru i daa se bula quartier fayoo kono ɲiŋ miŋ ka naa naŋ. Hani a tara nuŋ i maŋ tara Gambia bankoo kaŋ jaŋ, anduŋ kuu loŋ miŋ ye a loŋ a ɲanta ke la, kaatu niŋ i naata a jiibee, ate duŋ Afrika banku jamaa le be a siifaa ke kaŋ. Bari niŋ wo fanaŋ bota jee, ate ɲiŋ bendulaa, i la assistant chairmano, miŋ keta Joe Colley ti, wo le fanaŋ naata jee, a ye diyaamoo doo dii. Anduŋ ate la diyaamoo ɲiŋ fanaŋ kono, a ye a yitandi le ko woto, niŋ kuwo ɲiŋ ko a be laa la wo le ɲaama puru bantala bankoo diŋo, Gambia diŋo la quartier fayi. IEC walla Gambia government ɲanta miŋ ke la, wo loŋ constitution o be laariŋ moolu buloo kono, ɲanta a kara doolu faliŋ na le, kaatu wo maŋ tara constitution o kono wo ɲaama. Saayiŋ ite ye wo kuwo je ɲaadii le, i la fahamuroo to? Nte la jeeroo to, wo bee mu IEC la naasoolu ti, kaatu niŋ i ye a jiibee ɲiŋ kuwo fota juuna le. Anduŋ niŋ i ye a jiibee kuu fannaa kiliŋ dammaa, wo te a tinna la noo constitution o bee change, kaatu wo faŋo, itolu IEC faŋo ye a loŋ ne wo te ke noo la, m be ɲiŋ temboo miŋ to, ɲiŋ wiccoo faŋo kono, wo bee te ke noo la. Bari i ɲanta katoolu le ke la, i ye feeroolu landi miŋ se a tinna ko Gambiyanolu be banta, i fanaŋ se quartier fayi noo. Bari fanaŋ niŋ i ye a jiibee na Speaker of the National Assembly ti, miŋ keta Mariam Jack Deltindeh, a ye a fo IEC-nkoolu ye ko niŋ itolu ko i ye moolu, i suurata moolu le la miŋ ye a loŋ ko i be i fahaamundi la luwaa la karoo la. Bari IEC, na ɲiŋ National Assembly Speaker ɲiŋ ye a yitandi le comme ça ko ate ye moolu soto le jee député buŋo to miŋ ye a loŋ ko i se i maakoyi noo. Anduŋ comme Kadijatu, niŋ i ye a jiibee fanaŋ na National Assembly members doolu be kono le miŋ ye a loŋ ko i ye luwaa karaŋ. Anduŋ nte ka a miira niŋ a tara IEC ye moolu ɲiniŋ ne, i suurata moolu le la miŋ ye a loŋ ko i suurata le puru i ye i maakoyi. Wo moolu be tara la National Assembly le miŋ se i maakoyi noo, bayiri i ye luwaa karaŋ. Bari nte la jeeroo niŋ n na miiroo miŋ ti, IEC ye feeroo bee ke janniŋ December, i ye Gambiyanolu maakoyi minnu be diaspora, i fanaŋ se quartier fayi noo, komi Afrika bankoo doolu ka a ke ɲaameŋ, Kadijatu. A baraka baake, i la kumoo sahayaata, komi a ye a fo ɲaameŋ, ate ɲiŋ bendulaa, Fatoumata ye a fo ɲaameŋ, m be seyi la a kaŋ, National Assembly la Speaker, miŋ keta Mariama Jack Deltindeh, wo le fanaŋ naata a yitandi moolu la ko puru kuwo ɲiŋ puru a ye ke, saayiŋ tenteŋ itelu suulata moolu le la, moolu minnu ye a loŋ ko i ye fahaamuroo ke luwaa la karoo la. Anduŋ wo moolu be i bulu le puru, wo moolu be députéolu bulu le, kaatu doolu bi jee le i ye a karaŋ ne puru i se a kuwo ɲiŋ, i se feeroo feere kata i ye a ke kuwo ɲiŋ ye solve janniŋ ate ɲiŋ 2021. Kaatu wo faŋo dammaa dammaa niŋ a maŋ naa solve, a bi taa kuu le wulindi la Gambia bankoo kaŋ jaŋ. Kuwo ɲiŋ fota le a meeta. 2021 mu saŋ ne ti miŋ ye a loŋ ko saŋ kummaa baa le na ɲiŋ bankoo kaŋ jaŋ. Bari n se IEC, m be i daani la miŋ na doroŋ, i ye feeroo niŋ katoo bee ke, i ye Gambiyanolu maakoyi minnu be banta, bayiri a nene maŋ ke Gambia. Bari niŋ i ye a jiibee saatee doolu bi jee, komi ŋa a fo nuŋ ɲaameŋ, wolu ka a ke le. Woto n fanaŋ ŋa feeroo ke ɲiŋ saŋo la, ŋa Gambiyanolu maakoyi minnu be banta la, IEC ye kuwo bee kata fo wolu se a quartier fayi noo ɲaameŋ. Ok, a baraka baake, i la kumoolu sahayaata. Yoo, hani kabii m baadiŋolu minnu be n jiibee kaŋ, m be ali tentu la, m be ali jayi la, ali la jiibeeroo niŋ ali la lamoyi kuu ɲimmaalu la, ali be miŋ ke kaŋ saayiŋ tenteŋ, hani kabii ka ali kalamutandi ko Better Future Production, ali be wo le jiibee kaŋ i la lookuŋ lookuŋ i ka Mandinka kibaaroolu minnu naati ali ye, ali niŋ ali baadiŋ maa loŋ Kadijatu Suwane aniŋ Fatoumata Kijera. Ali abaraka baake.